grass hopper in English. Ano? Ilaw. Anong Tagalog ng grasshopper? Anak ng tipaklaw. Tipaklong plus hopper. Grasshopper, tipaklong. Butterfly. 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 Sky night. Sky night. Weekday. Weekday. School day. School day. Car day. Car day. Human. Human. Car seat. Car seat. Butter kite. Butter kite. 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 Kite kite. Stealing cone. Stealing cone. Cream. Ice cream. Ice cream. Ice cream butter. Ice cream butter. Car week. Car week. School day. School day. Restaurant. Restaurant. Butterfly. Butterfly. Tipaklong sign. Tipaklong sign. Road. Road tree. Road tree. Chair book. Chair book. House butter. House butter. Tim dot. Tim bat. Wet blow. Wet blow. Igloo. Igloo. Butterfly. Butterfly. Tree human. Tree human. Line good. Line good. Kid jump. Kid young old. Young old. Old young. Young old. Young old. Yin old. Yin sad. Yin sad. Funny. Ano ka funny? Anong funny? Opposite blur tayo. Funny. Bunny. Funny. Bunny. Funny. Anong tayo? Opposite word. Funny. Funny. Opposite word na tayo. Ano na? Bunny, sad. No, mali. Opposite word tayo. Mali yun. Bunny? Ano dapat? Sabihin mo. Pear. Funny pear. Funny pear. Seven. Dalin, kumain ka kaya? Mais ka lang. Sino ko ron? Mais ka lang. Parang ay nakawala. Maribukon bagan kuan mo. Pero di mo na pala nagakdan alip nga Na, di mo nagakdan. So habkab oo nga pala. Doon na lang sa akin. maribukon eh. Kala mo may dala-dala kang ano eh. Lata.
kaso hindi natin nakita. Di ba? Baka kamera lang. Doon na kami guys sa tapat ng Almara guys. Barangay Tagbak. Ay, Tambak. Sitio Tambak. Sitio Tambak. Barangay Mauno. Barangay Mauno, Ligaw Albay. Guys, si Lolo Boy ay nag-training sa Dagat. dagat. Kaya tingnan nyo guys, pugi na. Pogi na ng inis. Nalinis. Bakit madumi ba ako? Oo, madumi guys. Lolo Boy guys. Mabuhangin. Sabi ko kay Lolo Boy, Lolo Boy, ikaw yung galpin. Dolphin. Dolphin. Hindi galpin, dolphin. Dolphin. Ah, Mali. Dolphin. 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 anong dolphin? Parang bibidal yun. Dolphin. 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 Look guys, si Lolo ay dolphin. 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 Ano spell ng dolphin? Sige nga, ikaw nga. Hindi ko alam eh. Dolphin. Dolphin. Singaw eh. Ba't singaw? I D-I-N-E. N E. Dolphin. Dolphinal. Lapit lang yun. Malapit lang yun. Dolphin. Saan ba cellphone ni Lolo? Ha? Lula. Lolo! Akin ang cellphone ni Lolo! Please. Natay na. Si Lola gagamit nun doon. Si Lola Nilya. Wala. Wala na. Wala ka na cellphone. Sa barangay yun. Na kay Dapat Lola paano Monilya. natatawag si Kapitan? Si Lola Monilya sasagot noon. Sa si Kap? Umalis. Umalis. Nag-beach. Hindi ka na imbitahan na namili. Nag-beach si Cap. Iwan pala. Sabi ko na huwag mo iwan yung cellphone mo. Nag-beach si Cap. Parang si Bitong Daig. Kalibre Kintang Daig. Lubak. Dubak na Ano naman. spell ng lubak? N U B A K. Lubak. Dubak. Ano spell ng cake? C. Alam ko na. C-A-K-E. Cake. Make. M-A-K. Make. Ano spell ng May restaurant? gasolina pala dito ah. No? Kanino kaya? Kinarding siguro.
hangin. Abot pa nagaan ko natin. Abot ba yan? Hindi. Sa bato na kita magas. Pwede naman tayo nakakadaan doon sa bato. Ewan ko ngayon. Doon sa ano? Uwas. May Petron doon na sa uwas. Lagpas na sa Kalahati. Bumaba na sa Kalahati ng Kalahati. Lumpur. Malapit na sa ano, Longport. 3-port sa Kalahati. Dagan pa yan. Si Bitong Bitong. Motor na sa nalugod siya. Yan. Mara. Turog na kaya. Mamundik ngayon ako anak. Bas media na nakit. Wala sa kapitan. Namundik. Kaya no? Tersira ko ya. Kapag alipot. Kaya eh. Kung di ka na malino nito kimit. Tercera. Kaya. Suloy doon. Naga. Nagabangke. Pagurabuilo, hindi kaya. Hindi kaya magurabuilo. Hindi, siguro nakalaman. Good na lang. Malapit na. Malayo pa, nasa dagat pa lang tayo. Maligo naman tayo kahit gabi. Paggabi may Walang mumo, ayaw ng mumo kasi malamig. ay nang muna maaraw. Ayaw nila. Kasi nalalamigan man sila. May naiwan ba sundang noy na ginugon? Di yan. Parang iniwan yata. Baka diyan ko tupik ang butang sa may jack eh. Doon pa rin. Di, naiwan yata doon sa bahay nyo. Naibaba. Oo, parang binaba ko yung kanina eh. Alin sundang? Oo, kay sinapsap pala ni ano yun. Alin sundang? Ginugon. Yung malaki? Mm. Oo. O, tinago mo.
Hiniram sa akin ni Jipril. Sinapsap. Yung sa'yo din. Para sa pinago ko rin. Kasi sinapsap no sa aring kakao. Nasa paan na ito. Pangtaldo. Oo. Ang taldo. Walang daanan. Dead end. Ano ibig sabihin niya? Keep left. Dahan-dahan daw kang kumaliwa. Bakit? Kasi delikado. Ginagawa. Kasi maluwag. Ginagawa si Bitukang Manok. Bakit may ginagawa? Kasi inaayos yung kalsada para maganda yung pagdaan natin ulit. Hindi na mataas masyado. May pataas. Mataas. Lusina. Ano sabi? Drive slow. Down slowly. Ano ibig sabihin nun sa mga Ay, matanda ang baka maano. Very good. Bangka. Very good. Ano yung sabihin niyan? Road word.